Railita, kuana, aga na po, aga na. Nagdadangog ka mo sa Aga na o. hit. 10 minutos na pati makalipas ang alas 5 nin aga. Ang lalaking hindi inuumaga. Sino nga ako? Sino nga ako? Ulitin na. Dadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Yes. Ang lalaking hindi inuumaga. At saka ano pa nga? Ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. At saka ano pa nga? Laking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit Iyan ang sabi nila. na. Morning Hirit na. Kasama si Henry Maceda. Okay, thank you. Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number one, always at your service. Good morning Pilipinas, mga Bicolano sa Manapatikan Mundo. Welcome po sa tuyang programang Morning Hirit sa DCGB. Sa programang ini, bawal ang kidit, bawal ang babloy habang nakatutok sa Morning Hirit. Good morning Tabi, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano sa Manapatikan Mundo. Good morning Tabi sa gabos na mga nakatutok sa tuyang online platform, Facebook, YouTube, asin po sa DCGB 729 kHz. Magandang morning Legazpi City. Mga may birthday ngunyan, happy birthday po sa Indogabos. Kasabay niya to mga tugang si Ronald Baldo sa Technical Department dyan, sa Newsroom News Director Mardy Racuro sa Luwas Mega Force Patrol. Pinapanginotan niya ni Jimmy Nasalita, Angel Mustasa, Karen Ala, Arar Mario, Joshua Bino, asin Jomar Bien. Good morning! Ini po si Henry M. Mga tugang, si Henry M. Ano nga ang masasabi mo, girl? Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Para po naman mga tugang sa mga gusto magpaabot tabi in greetings, mag-text lang sa 0928-777-5548, 096623-0034. Para po sa mga reactions, good morning sa padabatang mga senior citizens, padabatabing mga teachers, padabatang mga kasambahay, mga lolo, mga lola, mga mister, mga misis na nakatutok po sa endang mga harong. Good morning! Smile! God is good all the time. Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number one, always at your service. Nasa linya mga tugang ang buena manong report. Hali po dyan sa Luwas kay Basi Angel Mustasa. Good morning, Angel. Good morning, VP Henry. Good morning, Angel. Good morning, VP Henry. May tugon. No comment. Ano? Wala man. Ano si Karen ang makatakotong para pamilohon? Kung anong pagtataram sa undi. Apil ba kita, apil? Magkapil ba kitang diba, di ba? Ano si Karen ang pagkaparaiwala ako ni? Kung anong pagkataram sa undi, Ako, dito ka man lamang nasa sabatan ko sa in. Dito ka lamang nahilig ko sa in. Ay marayong ka. Marayong ka. Kapag naiiling ka VP, nagdulag na ako. Pipi. Minaliko na ako pang sa in. Very good. Very good. May day lang ako na dulagan to. Natakma kami ni Nicole. Okay, sige. Go. Anyways, VP, good morning. Good morning sa tayong mga parantabay. Ibabaliw na kan National Bureau of Investigation Bicol ang sa indang clearance center o ito baga VP Henry na pagproseso man kaitong sa mga makuani na NBI clearances sa indang bagong panarhiyo na opisina dyan sa Regional Center site sa Barangay Rawis, Legazpi City poon sa Pebrero 9, 2026. Ini ang pinag-anunsyo kan NBI Bicol sa panginganap kan bago nindang Regional Director na si Attorney Yelen Agos kung saan ang nasabing lakdang VP Henry ang parte kan sa indang nagpapadagos man na ekspresos para mapakarahay ang pagtaon ng serbisyo o marhay na serbisyo asin mas conducive man na espasyo sa indang mga kliyente. Sa informasyon kay VP Henry, Enero 6, 2026, kan formal naman na magbalyo sila sa nasabing opisina, haliligdi sa may parte ka na Barangay Dinagaan, Legazpi City. Kung kaya ang gabos sa transaksyon sa inang opisina, lalo na itong mga makuha ng NBI clearances, gigibo na ini sa bago
po nindang opisina asin mas masiwas dyan sa Barangay Rawis, arali ni VP Henry duman sa Rawis Boulevard, asin duman si pigaapod ng landing monument dyan sa nagsabing barangay. Mhm. Yan, VP Henry, ang mga dugang po pong informasyon hali sa luwas, Angel Mustarza, DCGB News. Okay, salamat Angel sa report. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you Angel sa report. Hali sa luwas, may kinaraman sa mga pangyari po dyan sa tuyang palibot. Mientras tanto, ay sandali lang ha. Sandali lang tamay good morning kay Busing Leonito Gaviria. Yan. At saka kay Manong Ray Malaya. Good morning tabi sa imo at saka kay King Reginaldo dyan po sa Barangay Bangkirohan. Good morning tabi sa Familia Yaser dyan sa Barangay dyan tabi sa Barangay 2 Canligaspi. Yan. Good morning tabi. Good morning sa mga listeners natin ha. Ulitin ko lang po sa numero na pwede nyo i-text tabi para sa mga reactions. 0928-777-5548 0966-203-0034 para po sa mga pangyari sa tuyang palibot. DCGB, Paretang Bareta. Karen Ala, nasa linya. Good morning, Karen. Yes, good morning, VP Henry. Identifikado na kan DepEd Region 5 Sports Coordinator ang mga billeting schools sa syudad kan Legazpi. Natitiniran kan mga delegados para sa palarong Bicol. Sa pakipagpuron kan DCGB News kay Francisco Dexter Season, ang DepEd Regional Sports Coordinator. Tinabing basado sa naging pag-urulay ninda sa bagay na inikasuhapon, uko paron giraray kan mga iba-ibang delegado sa Bicol, ang mga sentrong eskwelahan sa syudad kan Legazpi. Ehemplo, VP Henry, Albay Central School, Bagong Bayan Central School, Legazpi Port Elementary School, Ibalon Central School, Kabangan Elementary School, pati sa Bigaa, Tuarimbay Elementary School. Katakod kayan, Pebrero 27 aldaw nin Biyernes, tiglalauman an arrival upag arabutan kan mga delegados hali sa man iba-ibang probinsya kan Bicol Region. Kung kaya pinaghanda naman ang mga nasabing eskwelahan, napapadurumanan kan mga ini bilang pag-akomodar sa mga bisita sa giraray na pag-host sa taon na ini kan Legazpi City sa palarong Bicol, bulanin Marso, ngunyan na taon. Sa inang kwans, doon apirang bulan tabi ang gigibohon. Apirang bulan, pirang simana. From March 1 to 7, tabi VP Henry, na palaro. Adi, kwampalan, adi. Harayo pa man. Pero tiga-prepare na tabata, host. Ayun man ang ganda, adi. Si saan ma-host? Legazpi City. Okay. Very good. Pero iba naman ang tono mo niya na. Natamarot maghapot. Dahil man na problema, basta ka. Gara, pigiwal muna naman. Nagpungka na naman Ikaw man, natuteleton ka na naman. Ano? Natatakot ka na naman. Okay na. Pwede ka na magpaaram. Pwede ka na magpaaram, okay? Okay, bye. Boy, kanan alan. Nailing mo ng kanan. Kusong pang Karen na Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Alarmario, may dagdag man na report. Good morning, Paringal. Morning, brother. Siring kay Santa Agata. Iwala kay Lord. Sa ibong kan sa tuya mga kaluyahan, araw kan sinabi ni Karen sa imo. Kaluyahan. Ano? Yan ang kaluyahan. Yan kaluyahan. Tama ka. Yan ang salbatan ng Karen niyo. May mga pawalak pa. May pawalak pa.
Iyan ang bigatawan doon ngunyan kan simbahan Katoliko. Mientras na pigandaan naman ang Semana Santa. Oo. Madali na naman, April 2 asin 3, ang Huwebes asin Biyernes Santo. Pero sa Pebrero 18, Yeah. Ash Wednesday na naman. Iyo pala tabang tama ang Ash Wednesday pa de Miyerkules ade. Kung gibon tanayan na Biyernes, pwedeng gariman sana sa night swimming na daw. Naaga. Okay. Kaya sa mga misa ngunyan, parte na imikan mga pagiromdom. Simpleng buhay, alagad maugma, basta daing dakulang problema. Ay kanta bagakaan lupa. Lupa. Nagmula sa lupa. Mula sa lupa. Magbabalik na kusa, di ba? Magbabalik na kusa. Yan. Ang buhay mong sa lupa Nagmula. Pero ang totoo lang, ang buhay, bako man sa lupa nagmula ang buhay. Simon. Sa pagkaminuotan ni Mr. kasi Mrs. Sa kaluyan. Diba sa kaluyan? Okay. Kaya mariparo ta generalmente matrangkilo man ang Pasiorden as far as Legazpi City is concerned, lalo digdi sa southern part ng Legazpi. Tranquilo man birmi ang Pasiorden. Good. Tiwala sa Diyos ang sekreto na padagos pinapangapudan ngunyan kan simbahan Katoliko ang pag sa Diyos. Yan. Aha. Yan, brother, ang inot na informasyon. Diyos inot sa gabos. Thank you, Brad. Mario. Thank you. Very good, Brad. Salamat on tabi, Brad. Salbatan na ulog lamang so. Ay, nako. Bata. Ay, dain na naman kita titimo-timon ko niya na aga habang nagprograma, oh. Ang kadimalasan talaga, nahulog sa lugso. Kuwan ko, nahulog sa salugso, sandwich ko, oh. Kan announces booth. Paano? Puro tayo ni Ronald na nahulog na sandwich sa announces booth. Tapos, bata, ay, mahalat na naman kita kaning alas 7. Oh, bata. Pangyayari sa... Sabi ka na akin, dahil pa mga 5 minutes, Papa. Dahil pang 5 minutes, namaran siwa sa sandwich ko sa salog kang announces booth. Bata, ano ini? Ginibuan ako ni Mrs. Ki, ito na sandwich ka sa banggita. Padabaw na ako ni Mrs. Ini nga, tultulon nga nagagumkong ini. Kapuro padabayan ang gansa ko ni Mrs. Naulog susay. Wara nama. Sayang lamang kang pagal. Bata, masiramon ngayon mag-inom kig mainit. Adi, mainit baga di. Batis ay... Debale. Alatong talang na magalas ite. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Masiramon ngayon mag-inom kay hot choco. The best, malipot-lipot tanaga. Nasa linya po si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, PP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan. Duwang impeachment complaint kontra kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ibinasura kan House Committee on Justice. Kaya daw ako. Sabi insufficient in substance. Daig sustansya. Sabi yun, malnourished ito. Kulang sa mga supporting document. Malnourished ito. Dahil na ipahiling nin maray na maliwanag na ladawan so nakumitir na mga pagbayular kang Presidente. At sabi, plenaryo kang Kamara pwedeng buhayon ang PBBM impeachment. Tingong kay House Justice Committee Chair Batangas Congresswoman Yerbil Luistro. Sa tapit sa 9, mabeltasin na sa sesyon. Masumitir nin report ang House Committee on Justice sa plenary. Ngunyan kon ma-achieve so 1/3 kan totalmente bilang kan mga kongresista, pwedeng mabaliktad ngaya, pwedeng daig.
Kay puanin into size. Imposible man yan? Oo. Dahil naman yan. Dahil dyan, Oo. nagpahig ng kaugmahan si Presidente Marcos sa resulta ng pag-ugit kang kamara sa sayang impeachment complaint. Dahil naman yan. Oh, yun na yan. Dismiss na yan. Tapos inot, inabanti ta sufficient inform. Oo. Ini may insufficiency in substance. Substance. Maluya ang sustansya. Sabi ni Congressman Pido Carbin, Oo. so reklamo yakan makabayan black sarong pagtuyo sa polisiya. Policy critic da, Oo. kaya bako man yung impeachable. O to si Congressman Garbin, member kan Justice Committee? Vice Chairperson siya kan Justice Committee. Oo. Mhm. Okay, petisyon kontra Independent Commission for Infrastructure. Oo. Ibinasura man kan Korte Suprema. Mhm. Senate President Pro Tempore Ping Lacson, pinanindugan ang rekomendasyon sa draft committee report Na? na sa angataning kaso ang tulong mga senador may kinaraman sa manamaliyang flood control project. Mhm. Ngingili-ngili ang kaswapon sa sesyon si Kunyan. Si Sai. Si Tess Daman, si Joel Villanueva, Joel Villanueva ha? May pagkasuhan siya. ang Blue Ribbon ngayon is not one person. Mm. Yan. Alright, minority group, nagpalyar na pala yapon sa pwesto si Senate President Tito Soto III Oho. dahil di nag-uyod si Senator Loren Ligarda. Oh. Mantang CIS Party List Congressman Edvic Yap naglusad man sa pwesto bilang miyembro kan Kamara de Representantes. Okay. Nasawat ang maganibula sa tugang niya sa flood control controversy. Oho. Mientras tanto, Senate President Tito Soto III, kalmado sa nasabing pagbalon na kudita sa Senado. Mantang impeachment, dapat daw na nakabase sa katotohanan na sinbako sa chismis. Sabi si 4th District Congressman Kiko Barzaga, pinatawan sa Giraray in 60 days na suspensyon. Oho. Dahil nga nagpupundo sa Kapo Post, nga nagsunod duman sa premierong suspension, dagdagan ta nga. Sabi ni Kiko, okay, I will play with my dogs and cats. Ano na yan? Ano na yan? Alright, upon ngunyan, dahil nang mahihiling ng mga retrato ni Secretary Prasco Cantorisem Oho. sa mga opisina kan mga kanturism, tapos pati na sa iba pang mga lugar na mga destinasyon, ipaharali sa gabos ng materyales kan DOT ang sa iyang imahe o kaya retrato. Matapos na tuyawon ni Senador Rafi Tulfo sa sesyon kaya sa pagdangog ka nagaging aldaw. Yan. Oho. Dahil niya kumakandidato. Sige, sana. Alright, so yan, baby. Mga ilan ko niyan. Congratulations kay Alex Iyala. Uminabante na sa quarterfinal. Ayos. Good. Okay, so yan, baby. Mga ilan ko na pagkaga doon yung PYC Enterprise. Nakula na-inspire kay Alex Iyala, ano? Samay, digita ko na nagkakawat naman ng mga babayi. Oh, uli nga. Kan si Minikaton si Pacquiao, nakula ka na-inspire magpara-boxing. Kaya ang sabi, papakusugundaan mga local tournament ng tennis. Ngunya sumindikat si Alex, gana ko lang gusto mag-lawn tennis. Piling may mailing kita dyan na ala Alex Iyalang mga tirada Yan, Palarong Bicol. Yes. Okay, salamat sa PYC Enterprises. Sana po sa Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Diyan sa Oros at Legazpi City, basta radyo, i-PYC niyo yan. 24/7 konektado kung mamaski download. Siring man kan Rasangad Solar Corporation, basta Solar Sangad. From News Bay, sinipos si Martina. Good morning. Thank you, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Sa mga headlines in the morning, ngunyan pungal daw ni Huwebes, petsa 5 na, madali on sa ng Pebrero. Ano? Ang Valentine's Day palan, Sabado, 14, no? Sabado palan ang Valentine's Day. Yan. Happy Valentine's Day sa may mga Valentino, buda mga Valentina. Yan. Okay lang yan. Kuday kang Valentino ngunyan.
Good morning. What is good in the morning? Good morning po, VP. Good morning, Miss Alexis. Good morning po, VP. Good morning. How are you today? Okay man po. Again, what is good in the morning? Good morning is always good. Ay, Salmatan, natatao ka na ah. Why morning is always good? Dapat terming arugan pag morning. Dapat salubungin ang morning na ugmahon. Ay, tama ka man. Kaya ako, pinma ko sa naka-smile pagkaaga. Maga para murusot ka pagkaaga. Dara mo subong aldaw na murusot ka, di ba? Ay, tama po. Oo. Pag sa aga nakamurusot, maghapon na yan. At ayun na nga ni. Kaya ka pinma pero di ka mag-smile kisulo ha. Tapos, dadyan kan, mahiling ka dyan ni Sir Ariel, nag-ulo ka sulo sa kanto kang pag-asa. May problema kita. Ay, opo. Sabihon, nakapay na nga sa forecaster. Ganun kaya yun. Sige, go. Kumusta ang latest forecast? Opo, para po sa magiging kamugtakan ng satuyang panahon, ngunyang petsa 5 ng Pebrero, araw ng Webes, ang northeast monsoon ang nakakaapekto pa rin sa Bicol region, maliban lamang sa Masbate kung saan dito ay naapektuhan nitong ni Tropical Storm Bashang. At ang asahan nating weather condition sa Bicol region, maliban sa Masbate, is partly cloudy to cloudy skies with isolated light rains. Samantalang sa Masbate ay cloudy skies na may mga scattered na mga pag-uran, as in pagkikilat at pagdaguldol. Then sa latest nga natin dito kay Bagyong Bashang, sa ating latest na bulletin, no, itong si Bashang ay napanatili ang kanyang lakas habang naghihiro pa Eastern Mindanao. So, ang sentro nito ni Bashang ay estimated sa layong 440 kilometers east ng Hinatuan, Surigao del Sur, na igwang kusog ng Paros na umaabot ng 65 kilometers per hour at pagbugso na umaabot naman ng 80 kilometers per hour. So, ang direction pa rin ito ni Bashang is west-southwestward sa bilis na 15 kilometers per hour. So base sa ating track and intensity forecast ay expected natin na possible na maglandfall itong si Bashang dito sa may northeastern part ng Mindanao either later today or bukas ng umaga. So, habang dumadaan ito si Bashang dito sa may southern part ng Visayas papuntang northern part ng Palawan, ay expected natin na ito ay hihina dahil sa interaction sa lupa at by Monday ay magiging isa na lamang itong low pressure area. So ang effects nito dito sa Bicol region ay expect natin na minimal lamang or halos di man maremate dahil nga sa layo nito sa Bicol region. Bale, yun po ang ating latest kay Bashang, since ang ating mga wind signal is nasa may parts ng Visayas and Mindanao lamang, no? So wala tayong wind signal in effect dito sa Bicol region. Yun po ang ating latest. Ini po si Alexis Rivivar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabalita. Na-fall na talaga siya, ano? Opo, na-fall na po. Si Bashang, Opo. Na-develop na talaga siya, Opo, na-develop na, na-diretsuhan na. Na-diretsuhan. Okay. Nag-abol bago po mag-Valentine's. Yung nga nagatul sa lunan ko. Sige, salamat tabi. Opo, thank you rin po. Bye-bye. Alright, mga tugang, 18 before 6 in the morning.
sa DCGB. Walang epekto sa atin si Basyang, ha? Walang epekto sa atin mga tugang si Basyang, kaya po kwan lang kita, chill lang. Dahil kay masyadong epekto sa tuya iyan, mga tugang da si Basyang. Hello mano, maray na aga. Ay, maray na aga, Manong Henry. Maray na aga. Iyo tabi, gusto ko lang ipaabot tabi sa tuyang mga keriba digdi sa palibot kang Mayon Volcano kasabanggi naglangkaw su SO2 emission. Ay nako. Ang ano kayan ang average dati mga 2,000 bilang. Tapos kasos the other day naging 4-5,000. Kasabanggi nag-abot siyang mga 6,000 labi. Mga alas 7 banggi kaya nag-issue ning panibagong patanid su Pibok. Tanganin na parumdumon po kita na day magkampante dahil padagos ang paglaog intrusion kang laba sa edifice kang Mayon Volcano sa lawas kang volcano paluwas duman sa iyang bunganga. Kaya so gabos pong residentes day po magnaya-naya ng gad na balgahon itong sa tuyang permanent 6 kilometer permanent danger zone. Maski anong oras pwede pong may mangyari dyan sa edipisyo kang bulkan. Kaya padagos po kita giraray magmaan as in sunodon po ang mga instruksyon hali po sa tuyang mga MDRRMOs as in sa tuyang mga local government units. Sabi Manong Henry. Anong implikasyon nga ni kaan pag naglangkaw ang sulfur dioxide tama? SO2? Apo, SO2. Sulfur dioxide emission. Pag naglangkaw iyan na... Naglangkaw yan, Manong Henry, may dakol pang lava intrusion na posibleng magtaas naman haranin at sa iyang ngimot tabi, Manong Henry. Oo, mas lalong aktibo ang bulkan paglangkaw yan, di ba? Opo, tabi. And then ang ibang ang iba nagsasabi na precursory to more activities posible. Like lava fountaining and then others. Ayun, okay. So, takauron nun daw si Madam, siya nga sa volcanologist dyan, si Doreen? Si Doreen, apa. Si Doreen, kausap, karon yung development dyan, tabi manong rin yung development dyan kan Mayon Volcano. Alas 7 tabi, opo. Pero nga ni, tabi isulit lang kapakiulit tao, 6,000 plus? 6,000 na labi ito, Manong Henry. Ang average niya dati 2,000 plus lang. Average siya na gari sobrang nag-triple, di ba? Iyo tabi, opo, nag-triple. Okay, so with that, lalong higpitan nindo so paglaog kan mga tao dyan sa 6 kilometros na permanent danger zone, buda iba pa na mga aktibidades kang bulkan? Iyo tabi, Manong Henry, panagos na pong higpitan ito, tangali na daiki magpanganaya-naya na maglaog tabi. Yeah, opo. Salamat Manong Rick sa informasyon. Salamat tabi, Manong Henry. Good morning. Okay, thank you so much. Good morning mga tugang Manong Rick Mendoza para po sa additional na informasyon ko niya na pagkaaga may kinaraman dyan sa aktibidad kan Bulkan Mayon. Naglangkaw so SO2 emission, gusto sabihin kaan, databi, lalo na naglalangkaw ang posibilidad na maging matindi ang mga aktibidad, mga tugang na ipinapahiling kan Bulkan Mayon. O yan abangan niya to sa mga maabot na aldaw, digdi po sa tuyang probinsya. Ngayong umaga, pagkasama si Henry Maceda. Ulitin mo nga, Putol. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Ulitin mo nga. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Jomar, good morning Jomar. Buhian mo. Salamat BP Henry, good morning. Good morning sa mga parantabay sa Bareta. Arestado kan Tabaco PNP ang sarong wanted dahilan sa pagbalgar sa violence against women and children law. Ang suspect na binistusan ng si alias Sony, dinakop kan mga miyembros kan Tabaco PNP sa siyempre sa direktiba ini ni Police Lieutenant Colonel Berhil Vivat, si Pupulis, mga alas 6:40 kanakalis na banggi digdi sa sarong barangay sa naunambita na syudad. Ang kaso na may koneksyon sa violensya against women and children o ang Republic Act 9262
iyuan na may piyansang rekomendado ang korte para sa pagkaka-arrest para sa parametras ng libertad ng suspect na 72,000 pesos. Sa ngunyan, aniyon digdi sa ipaturak ang pulisya kan Tabaco PNP ang suspect mentras na ipoproseso ang mga dokumentos para maipresentar ini sa korte na nag-issue kan warrant of arrest. Yan, BP Henry, ang informasyon, Jomar Bien, DCGB. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Yan po ang mga dagdag na form. Ay, talbata ng dila ini. Ay, nako. Ipisilo na dila ini. Nagapaltos perme. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag ka naman sa Morning Hirit. Kaiba. Mga tugang si Shara Maileron. Good morning, Miss Shara. Good morning po, VP Henry. Asin sa satuyang mga paraan tabay. Aram daw nindo na inaahit kan mga sinaunang Egyptian an sa indang kiray para ipahiling an sa indang pagmundo o pagluluksa matapos magadanan nin at tama na ikus. Basado sa artikulong naitala sa Smithsonian Magazine, pigkukonsiderar kan mga sinaunang Ehipsyo bilang sagradong miyembro kan pamilya an sa indang mga atama na ikus kung sa pigtuturing ninda ining taga-protehir kan sa indang mga pagkaon kontra sa mga kinuasin alas na peste sa imbakan kan sa indang pagkaon. Pigtuturing man na seryosong krimen ang paggadan sa mga ikuskon sa ina parusang kagadanan ang katakod kaini. May mga ikusman na piglulubong sa espesyal na lubungan. Kaya ang pag-ahit nin kiray sigun sa ancient Egypt, simbolo nin paggalang, pagmundo asin sagradong pagtubod sa mga ikos. Yan po VP ang paningit sa morning hirit niya na aldaw nin Webes. Ini po si Shara Milaron, marhay na aga. Sa Pilipinas, ano man iyan, ang pag-ahit kikiray sa Pilipinas, iba man. Sa tuya baga, ang kiray iahit tapos kikuritan giraray. Paminsan halang kabunon sa pagkakurit, di ba? Paminsan halang kabunon so imbis na may kiray, aahiton kukuritan. Paminsan mariparo mo halang kabunon sa pagkakurit. Paminsan sa pagkakurit, hababa. Tapos biglang kuminibad sa pagkakurit. Naramdaman lang ang kiray na. Paningit sa Morning Hirit. Alright, thank you Miss Shara sa mga dagdag karaman ngunya na pag-aaga sa Morning Hirit. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. O text na po ang mga birthday greetings ha, sa papasadahan tayan. Mga tugang taon-taon lang din po sa tuyang programa sa 0928-777-5548, 0966-203-0034. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Joshua Bino nasa linya. Good morning, Joshua. Good morning, BP. Good morning sa mga paraan tabay. Sa ragdag niya tong pareta, magdonar ng dugo, tangani makatabang sa mga makatabang makadugtong nin buhay sa mga nangangaipong pasyente. Yan, BP Henry, ang mensahe para sa publiko kan Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory o kaya BSL SNRL o mas BP Henry sa apod bilang Regional Blood Center na pinamamayuhan ni Dr. Alan Locanyas. Ang mensahe iyan katakod BP Henry kan padagos nindang pangapudan na magpartisipar sa mga pinagkukondisir nindang mga mobile blood donation sharing man. Kung gustong magdonar ng dugo, pwedeng magbisita o kaya magpasyar sa indang opisina sa loob kan compound kan Bicol Regional Hospital and Medical Center o kaya DRHMC, dating pinapod na DRPTH. Kung matatandaan, susog sa naging interview kan DCGB News kay
Dono Recruitment Officer Miss Nicole Ann Beho. Ang araw kay ni BP Henry mga bulan, Enero, Pebrero, Sundo, Marso, konsideradong lean months o kaya ini ang mga bulan no kaya aldaw na hababa ang saray na dugo kan sa tuyang Regional Blood Center. Kung kaya kay tuan ang tabang kan na publiko, makatipo naman kita ng dakol-dakol na supply ng dugo na makatabang man sa mga pasyenteng nangangaipo. Katakod kay ni, sunod-sunod ang pinag-schedule ng mga mobile blood donation na drive. Halos Rosiwana may nakalatag na schedule. Ehemplo, ngunya na aldaw ng Huwebes, Pitsa 5 kay ning Pebrero 2026. May naka-schedule na mobile blood donation drive sa City Health Office kan Sorsogon City. May schedule man duman sa Dr. Amando Cope Memorial Hospital sa Siyudad San Tabaco. Sinigwaman in mobile blood donation drive sa Kawa-Kawa Function Hall. Duman naman iyan sa Siyudad Canligao. Sa aga na Biyernes, duman diratay sa City Health Office kan Sorsogon City. Igwaman sa RHU Huban Sorsogon. Igwaman in schedule sa Barangay Cormidal kan Tabaco City. Asin Barangay Fabrica kan Barcelona duman sa munisipyo kan Sorsogon. Kung harani ka sa naunang bitan niya itong mga venue kan mobile blood donation, pwede kang magpasyar sa naunang bitan ng mga venue sa BP Henry para makapagdonar ng dugo. O kung kaya naman, pwede sa sayang opisina, ganyan sa laog kan compound kan BRHMC. O kaya kung gusto mong magdonar ng dugo, pwede kang mag-contact kay Donor Recruitment Officer Miss Nicole Ann Beho. O kung kaya naman kung kamo sa rong grupo o kaya organisasyon, pwedeng makipagtabangan sa DSL-SNRL para makapag-conducer ng mobile blood donation drive. Dahilan tapos man talaga ngunyan, ang kampanya kanaunang bitan ng ahensya na makatipon kita ng mas dakol-dakol pang supply ng dugo para makapag-provide sa mga pasyenteng nangangaipo. Yan, BP Henry, ang dagdag na itong istorya, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali dyan sa luwa. Si Henry M. Mientras tanto, Hindi inuumaga. tuloy-tuloy ang mga balita. Kasabay po si Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay. Nagaparakol sa ko si Kap Amino Sidal kan Barangay Gapo, Kamalig. Pasensya ka na Kapame, tapigasimbag tay ka. Dahil man ako nadadangog, may diferensya gud ang signa ayan network network. Pero nag-text na BP, nag-text na lang. Pati on the aso agom niya si Nonoy Nosidal. Nasa heaven. Happy birthday sa agom ni Kap Amin Nosidal, Nonoy Nosidal sa heaven. May radyo daw ito duman. May radyo. May balon. May balon. Naka-earphone. Pinabalunan. Oo. Na radyo Sana bako paraot. Kung baka haloy na, baka raut na. Baka sa baterya. Baka sa baterya ko na. Tunaw na. Sa cellphone, naka-monitor. Sa cellphone. Pati si Esperanza Nodalo Espinas. Birthday man niya na. Happy birthday. Beach W Daine. On earth siya, on earth. Kan barangay ka po. Nasa earth siya, bako siya, nasa earth siya. Nasa daga pa ini. Latos sundan. Esperanza Nodalo Espinas. Nasa daga pa. Happy birthday. Si Madam. Diyan sa barangay. Labing orag sa programa mo. Pati sa heaven, may nagadangog na. Ata na nga ni. Pati si San Pedro kung kumusta ang kamugtakan niya niyan. Suminimbag sa mo sa cellphone. Mapasugod niyan signal mo digdi sa langit. Happy birthday tabi kay Boy Nonoy Nosidal. Ali sa sayang mahal na agong. Ali kay Kapitan Amin Nosidal. Nayaon sa daga. Deko na si Kapitan Amin na iling Deko na nailing.
sikap amin no si Dagsadaga. Ano nga ng piyesta niya dyan sa Tinago? O Hindi Gapo? ko anaram. Pag nagbe-birthday baga, pag-imbitaran kita, di ba? Hindi ka nagadon. Maduma naman ako baka tamanan yan, okay mga masitas naman. Yeah. Kap Ami, good morning Tabi, happy birthday kay Nunoy Nosidal in heaven, okay? Tapi si Esperanza Nodalo Espinas, birthday man nga na. Sa daga. Sa daga siya. Sa mga dagdag niya itong barita, BP, pigingawakan maniamento kan Albay Electric Cooperative nan mga distribution lines, mga kable kan alikaw, magkasaralidahan at haraluyo na baga ini, BP. Ani sa salida da, mga insulated wires. Ini sa mga wires na napapatos na magtaragis-tagis man sa mga sanganin kahoy, dahil magkakausanin na mga pagtitrip off o spark kumpara digdi sa mga luma. So ngunyan, ini ang pigiling nasaro sa factor na mapababa ang system loss sa voltahe kana alay ko sa pagsabing iyoan na obserbaran na bata sigan panahon tabaga minsan maparuso nagpaparalsok bagaan na kuryente dahil ta nagsasaro-sarabit ang mga ayan sa sangakan kahoy kaya nga ni igwanin mga trimming kan na mga sangakan na kahoy pero ngunyan sigun kay Alico Board Chair Ed Gumba saro ini sa pinaghihingawakan aliko na magkasaralidahan sa mga may patos na ini rubberized na gayta BBP. And saro pa sa gustong matauanin na solusyon ka na alikon kamautan na mahanapan ng solusyon ining mga pilferage, mga pagdadaya sa kuryente kung sa oras na totalmenteng marisolbiran ang mga identified problem kanalikon system loss magiging minimal na sana maski puro paano mababawasan ang pagpara turo trip off o mga reklamo manungod sa pagba-brown out digdi sa satuyang kapalibutan. Yan tabi BP ang satuyang mga dagdag na impormasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Oh, happy birthday Tabi. Madali lang ha. Good morning. I'm so happy when I hear the voice of Miss Alexis. Regards to all the beautiful ladies of DCGB watching your programs daily. Salamat po. Good morning sir. Pabati po happy birthday sa kuyang kapatid bunso na si Elisa Liaser dyan sa Saknangan Pilar, Sorsogon. Good morning daw sa Familia Leron Marciliana family. Happy birthday po kay Maria Ana Marciliana Perez, Canbuyuan, Legazpi City. Good morning, advance happy birthday. Advance happy birthday kay Joker. Ay ayos ha, ma-birthday pa lang si Joker ha. Maray na aga Mr. M, pasakat sa tulay sa tahaw ni Jackie asin kan uri sen bato. Ano to? Palang orosite tahaw tinampubagsak na pakiriparo. O sige po ha, repar on time ha. Hapot ko lang tabi sa ngunyan so Watch Your Health. Ay wala po, wala akong information regarding sa Watch Your Health program ha ng Kiwanis Club. Good morning sir, happy listening. Good morning da tabi sa gabos na listeners. Sabi ni Madam Melinda Wee, pabati po sa mama ko na si Mary Ann na may gusto na marhay pediming nagmamata ki atab para mag-ugas buda magluto ki pamahawon. Salamat. Your birthday has come. Good morning kay Benji Dapugi, kay Manay Agnes Mape, Madam Abana Esplana. Good morning, Tabi. Good morning kay amigong Jonas Rosal. Yan, tingnan natin. Kung igwapa Tabi, kay iba pang mga greetings. Ay gari sa Facebook meron. Hello? Hello? Good morning. Yes, sir. Good morning. Nahiling mo sa laban ni Alex? Iyala? Day ko nahiling miguta. Kasubanggi, alas 7 pa sa naturugo na ako. Mga yun gusto, so laban. Oo. Talaga. Taon na lang, hiling ko na lang sa YouTube taon. First set, talo siya. Oo. Tapos nag-rally siya from, second set hanggang, third set. Amigo? Yeah. Number 38 na siya sa world ranking. Very good. Tato review ko daw. Excited man ako kayan. For the first victory sa Yeah. Women's Tennis.
amigo. Yeah, okay. Salamat, amigo. Salamat, ha. Salamat. Alright. Review ko doon. Kasubanggi, gari alas 7 pa lang, naghigda na ako ta. So, pig-inom sa... May pig-inom akong bulong sa kuyang allergic rhinitis. Salbata na, masiramon magkaturog. Magayunon magkaturog. Nakapa. Kaya gari bagag ka sa pamati mo. Kaya 7 o'clock pa lang kasubanggi, turugo na ako eh. Happy birthday po kay Ma'am Cora Raposa ng Santo Domingo Central School. Ma'am Cora. Hi, Ma'am Cora. Good morning. Ma'am Cora Raposa, dyan po sa Santo Domingo Central School. Happy birthday. Yan. Sabi ni Ma'am Cora Balaoro ang texter ta. Si Ma'am Cora Balaoro ang nagpaabot kay greetings kay Ma'am Cora Raposa ng Santo Domingo Central School. Kumusta ang mga taga Santo Domingo Central School? Yaon dyan si Ma'am Shi. Ma'am Shi. Good morning, Ma'am Shi. Co-teacher mo ini si Ma'am Cora Raposa. Adi, birthday palan ngun yan. Doon ako, libre ngun yan ang sa indong pangudto. Ta birthday ni Ma'am Cora na Raposa. Ma'am Shi, kumusta ka po? Good morning. Good morning, Ma'am Shi. How are you, Ma'am Shi? Mariman nga ya, Henry M. Kumusta, Ma'am Shi? Anadaraga mo dyan na nag-review. Kumusta po ang kanya sitwasyon niya? Kumusta mo sitwasyon niya, Ma'am Shi? Good morning kay Chapuring Almelia. Ed Mostoles Palmones from Barangay Matanglad, Piodoran Albay. Erlinda Dolfo, pa-shoutout po kay Glo Belarmino, Rose Arienda, Kansan Joaquin Legaspi, Ryan Base, permi pong nagdadangog sa Banawan, Piodoran Albay, watching live. Okay. Si Jay Doploso, pamilya Jay Doploso daw, buda ni si Mel, Jessa, Jamela, J. Mark, digdi sa Bariis, nakikinig sa'yo. Salamat po. At saka kay Jocelyn Broquesa, ayo sir, sagkod sa heaven, igwa ng DCGB, paano man si Taning Unodaan, nakikinig man ito, ay di ko po aram. Sabi na Analisa Rodriguez, good morning. Ramon Convencido, good morning po. Emilina Ludana ng Bagong Bayan, Daraga Albay. At saka good morning kay Cynthia Balunso ng Rapo-Rapo Albay. Good morning tabi kay Emerick Lorejo Amarles from Mayon, Daraga Albay. Nilda Perico, sabi niya, good morning po sa mga taga Purok 6, Calooban, Kisaray, Bariw. Esther Apin from Padang Legazpi, Federico Oraye, good morning tabi Sir M. All right, sige. Good morning kay amigong Roden Oropesa. Ayan, good morning. At saka happy birthday kay Esperanza Espinas from Veronica Nielo ng Baskaran, Kamalig, Albay. Okay na ba tayo? Okay na tayo? Baka igwa padigdi ki ito. Mga taga Caridad 2 Bangkiruhan, nagmamati si mo ay Cardo and Barcelon family. Good morning daw, At saka ay wara na, okay na. Pwede na kitang baka mayroon sa Messenger, sandali lang Tamanyos na kami ni Ronald. Okay. Pading Rene Palisa dyan sa Tabaco. Good morning. Pangyayari nga sa Maabaka, 6 a.m. na off the air pa yung jeep. Talaga? Late dang nag-on the air. Nay ko po. Sige, Pading Rene reparahong ko tabi Yan na sa imo tabing concern dyan sa Tabaco City. Bata dakul man kitang listeners dyan, nakatutok sa 106.9 WGB. Hello, good morning. Hello, good morning, Pading. Good morning, Madi. Pwedeng magbati siya sa istansa. Pwede, Madi. Go ahead. Kay Karen, kay
Diana, kay Liit. Opo. At kay Gina. Yan. Kay Sangsa po, Legazpi. Yes, Iwan po sa poblasyon, kay Ka-Esther na Fernaldez. Kay Ros na Arevalo. Kay Oti niyang kay Auling na Bitilio. Oh, boss. Inubos Kay na Muman. naman. Inubos naman. Inubos. Sige. Grabe man. Inubos naman sa mga tao. Thank you. Okay, bye-bye. Happy birthday kay kay Jennifer Isip. Oy, sumisis ni Dr. Glenn. Sumisis po ni Dr. Glenn Isip, birthday ngunyan. Happy birthday po, Dr. Glenn. Ay, Dr. Glenn. Jennifer, amiga, si Jane Isip. Happy birthday po. Ngunya na aldaw. Alright, Good morning. Happy morning, Sir Henry. Please announce ulit Kasalang Bayan Febs. Okay nga pala. So, Kasalang Bayan sa Pebrero 21 na alas 12 hapon. So, gusto tabi magsabay sa Kasalang Bayan sa City Hall. Magpasiring tabi sa local civil registrar para po mga tugang sa siring na Kasalang Bayan. Sabi ni Ma'am Presi, may oras pa para po kamo magpa-register tabi ngunya na aldaw. All right. Masunod na mga bareta sa Morning Hirit makalipas kan mga patalastas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ang ubo at hika, hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na labundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink.
Piolo Pascual po. Pa-easy-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, oras alas 6:11. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta ngunyang pong Pebrero 5, 2026. Enot sa lado lokal, dugang na pick-up point kan pampasadang tricycle hinagad sa gobyerno lokal kan mga tricycle operators, drivers asin mga pasahero. Sobra sa 21.2 milyon pesos na tabang pinansyal sa iraram kan emergency cash transfer kan DSWD Bicol na resibi kan sobra sa 3,000 na beneficiaryo na naapektaran kan bagyong uwan sa Libon Albay. Provincial Environment and Natural Resources Office, Albay, ipinaglansar ang Biodiversity Museum kasabay kan selebrasyon kan World Wetlands Day. Mga eskwelahan sa sur na parte kang Legazpi City, Plan B, bilang billeting school kan mga delegado sa Palarong, Bicol. Ngunyan mga tugang sa headlines kan mga bareta sa lado nasyonal, duwang impeachment complaint laban kay o kontra kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. ibinasura kan House Committee on Justice. Petisyon kontra Independent Commission for Infrastructure ibinasura kan Korte Suprema. Sa ibang nasyon, militar kang Estados Unidos, pinabagsak ang drone kan Iran na nagrani sa sendang aircraft carrier. Sa Business News, Pilipinas sa giraray na narehistro bilang world's second largest banana exporter. Health News, trabaho, nakakaapektar sa mental health nin sarong individual sigon sa mga eksperto. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa 7 milyon pesos ang itinagamang fondo kang probinsya kan Albay para sa rehabilitasyon kang Linyon Hill. Ini ang inanunsyo ni Governor Noel Rosal sa entrevista kang DCGB News. Sigon sa gobernador, may stable na supply nin tubig asin kuryente ang lugar kung sa emplano nindang bugtakan ang Linyon Hill nin dancing lights, mini museum asin iba pang fasilidad na makakadagdag sa atraksyon digdi. Katakod ka ini, tinawanin doon kan gobernador na inguhaon ninda na matapos ang rehabilitasyon kang Linyon Hill bago ang selebrasyon kan Magayon Festival sa probinsya sa Mayo 2026. I-rehab tayo ni paparas ko hanggang Magayon Festival mabuksan ta. Yan tabi Henry, so nagsarakat tigdi. Apa. Pwede na, pero dahil lang kita magduman sa mga pigi. But pigi-restore ta so tubagang 360 degrees na walkway. Kung magigiramduman, inot nang napabareta sa DCGB News na napabayaan na ang maintenance kan Linyon Hill kanakalis na taon, kaya binuksan nila sa publiko para sa limitadong aktibidad sana siring kan pag-jogging o walking mantang ang mga pasilidad digdi temporaryong sarado. Iba pa niya to na mga bareta sa lado lokal, Provincial Environment and Natural Resources Office o Pedro Albay, ipinaglansar ang Biodiversity Museum kasabay kan selebrasyon kang World Wetlands Day. Angel Mostasa sa detalye. Inilansar ka na Provincial Environment and Natural Resources Office, Albay, and Albaya Biosphere Reserve Research and Development Center, Biodiversity Museum, kasabay ang tree growing activities sa Barangay Cabit, Manito, na may temang Wetlands and Traditional Knowledge celebrating cultural heritage. Highlight kan aktibidad ang paglansar kan Bio Museum kung sa impiglalauman na masterbiin niya bilang Sentro kan Scientific Research
environmental education as in public awareness na nagpapahiling kan mayaman na biological resources kan Albay Biosphere Reserve. Kasabay kay ini ang pagtanong kan mga estudyante kan Cabit Elementary School, mga personahe sa lokal na gobyerno kan manito, BFP as in Coast Guard, nasa 250 na pedaso, nen pag-aapod na kahoy na bitaog, as in kamagong sa gilid kan baybayon ka nasabing barangay. Sa mensahe ni DNR Bicol, Assistant Regional Director for Special Concern, Adona P. Sanjego, tinawan doon niya na ang pag-protehir sa wetlands bako sa nasarong environmental concern, kundi isaro ining disaster risk reduction strategy, climate adaptation measure asin sarong lakdang para mapahiling ang respeto sa tuyang cultural heritage. Ipanagiramdum naman ni Penro Albay, Officer o Albay OIC Narisol Divina na ang pangataman sa mga wetlands ang sarong responsibilidad kan gabus para maprotehiran man ang istaran kan gabus na may buhay. Manadag na Bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Poco mas o menos ang 200 milyon na pondo ang pwedeng may alokar para sa rehabilitasyon kang Cagsawa Ruins, sigon kay Daraga Mayor Victor Perete sa entrevista kan DCGB News. Sinabi ni Perete na sa espersos kan Albay 2nd District Congressman Caloy Loria pigubusol kay nan sarong bill para maalukaran din pondo hali sa gobyerno nasyonal ang development kang Cagsawa Ruins. Tinaman doon kan alkalde na ang inisyatibo dakulang tabang para sa pagpauswag kan turismo sa munisipyo kan Daraga. Ma-develop ining sa muyang Cagsawa. Ang apod minig dito Cagsawa Heritage Development Plan. Yung ang kaipuhan ma-develop ningon yan ta sa nagdadakol asin mapagayon ang turismo dito sa Banwaning Daraga. Mayor Vic Perete sa pahayag sa DCGB News. Mientras tanto, nasa Plan B bilang mga billeting school ang mga eskwelahan sa sur na parte kan Legazpi para sa mga delegados Kampalarong Bicol. Karen Ala sa detalye. Nakastanbay sana ang mga eskwelahan sa sur na barangay kan Legazpi kung in kaso isaanat sa alert level 4 ang pagtugakan mayon habang padang-adag ang Palarong Bicol sa Legazpi City. Taro sa napag-urulayan sa ginibong meeting kan DepEd Regional Sports Team ang mga eskwelahan sa Taysan, Sumapot, Bangkerohan, ang massive Plan B o backup plan kan DepEd Region 5 kung in kaso ining pagtugakan mayon mahilingan kan Pivox nin pagsangat sa alert level 4 durante kan karawat na ini. Sigun kay Dexter Season, preparado man sa siling kaning sitwasyon ang ahensya, lalo't mga delegado sa probinsya kan Bicol Region ang mabilisita sa Legazpi para sa Palarong Bicol. Mientras tanto habang day manahilingan na threat sa karawat, ang aktibidad kan mayon, padagos ang palaro, asin ang mga billeting school, mantinido sa sentro kan Legazpi City. Karen Ala, DCGB News. Palarong Bicol, padagos ang pigahnan kan Legazpi City. Sa koneksyon na Bareta, dara po yan mga tugang ni Al Armario. Dagos naman nanggad na pinagandaan ngunyan kan gobyerno lokal digdi sa Legazpi City ang Palarong Bicol sa Marso. Sinabi ni Mayor Isiam Ismael na poco mas o menos 13 sagkod 15,000 na mga delegados ang pigilauman na madagsa sa Legazpi, hali pa yan sa iba-ibang lugar kan Bicol Region. Kaya pigisiguro kan gobyerno lokal na maging areglado ang mga binyo kan karawat, asin ang mga billeting stations kan mga delegado. Sa kulang bagay ang Legazpi City na iyon maging host Giraray dahil talagang nakatabang ini sa turismo asin income kan syudad. Alarmario, DCGB. Hinagad kan mga tricycle operators, drivers asin mga pasahero sa lokal na gobyerno kang Legazpi City na magdesigna nin dagdag na pick-up point kan mga nagpapasadang tricycles. Sigon kay Rico Logroño, sarong tricycle driver sa syudad, pigagad ninda na magdesignar ang LGU nin pick-up zone sa hampang kan Tancholing General Hospital sa rason na dakulan mga pasahero sa lugar. Paliwanag ni Logroño na kadaklan sa mga ini. Yung pasyente alaga dainin malunadan asin nadidifisilan pa. Matatandaan na may request na ang barangay Taysan na magdesignar man in dagdag na parada sa may mga gate kanibalong village dahil sa kadakulan kan mga pasahero. Mientras tanto, nasabing kahagadan, pinag-aadalan ng unyan kan sangguni ang palnusod kan Legazpi sa Bagikan Committee on Public Utility.
dakop na sira kan mga parasira kan piodoran, kikulang na. Report kay Jimmy Nasalita. Mga dakop na sira sa kadagatan kan piodoran haros sa tahaw pa sa nakan dagat bakal na maboy yung gumilid man ang mga pirami o segunda mano na sana bako na arog kan mga panahon na pagduong kan mga parasira sa pantalan na makakabakal pa lamang nin mga puwerteng sira alagad sa ngunyan ang mga first class na mga preskong sira haros gabos na ini bayad kung saan kadaklan ipig bibiyahe paluwas na sa Albay mantang sa ngunyan na duminakulon na mga beach sa mga coastal canter district iyo pa nakakadagdag sa demand ni nasira kung kaya ang fish landing sa Banuan kan na Piodoran dating bastante ang mga sira na pinagtitirenda sa ngunyan kulang na ang mga nag-ipigtitinda asin in demand ng ngunyan na maray sira ngunyan na panahon na gulpi mga naghahanap o nagbabakal kaini maabot ang panahon posible ma-overfish ang kadagatan baka umabot ang mga panahon may problema na sa supply ng preskong sira sa mga kadagatan dahilan sa sobrang demand ngunyan na mga panahon. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. 21.2 milyon na tabang pinansyal sa irarom kan emergency cash transfer hali sa DSWD Bicol ang naresibi kan 3,904 na beneficiaryo sa Libon Albay na naapektaran kan bagyong uwan. Sigon sa DSWD Bicol, pinamayuhan ni Regional Director Norman Leaurio, uminabot sa 3,772 na slightly affected na families na nakaresibe ng 5,282 pesos kada saro mantang 132 man ang severely affected na pamilya na nakaresibe ng 10,263 pesos. Ang nasabing payout parte kan asistensya kan DSWD Bicol para matabangan ang mga nadanyaran na kabuhayan sa nasabing kalamidad. Mientras ang payout activity ginibo sa Libon Community College sa Libon Albay sa laog nin 4 na aldaw. Mga opisyal nin barangay sa Daraga na ugma sa plano kang LGU na magbalik o magbakal nin mga rescue vehicles. Joshua Bino sa report. Ikinakaugmangon yan kan mga barangay opisyal sa munisipyo kan Daraga ang plano kan lokal na gobyerno na magbakal nin 54 unit nin mga pick-up trucks. Ang mga pick-up trucks na ni, iyo ang gigibuhon na mga emergency and rescue vehicle para sa mga barangay kan nasabing munisipyo. 54 ang barangay kan Daraga, 54 unit man nasabing behikulo ang planong bakalon kan lokal na gobyerno. Sa katakod kay ni, sarong ordinansa na aprobahan kan sangguni ang bayan kan magkaigwan regular session kan uminaging aldaw kung sa ng ordinansa ini yung na pagbakal pag-purchase ng mga behikulo ko na sain kantidad 78 million pesos na pondo ang nakatagama digdi na hali sa Department of Interior and Local Government o kaya DILG sa paagi kan Local Government Support Fund. Sigon sa author kan ordinansa na si Consel Attorney Ayan Makasinag, yao na i-download na sa lokal na gobyerno ang nasabi ng kantidad ng pondo asin ngunyan nasa proseso na kan paghahanda ng mga requisitos ang lokal na gobyerno para sa pagbakal kan nasabi ng mga behikulos kung kaya dara kay ni susog sa nakaulay niya to na nagkapi ng mga barangay official maug masinda dahil ta dakulang tabang ini para sa mga barangay kan Daraga. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Oras Pilipinas, 6:25 nin morning. Bareta giraray sa lado lokal, number 3 most wanted person sa Malinaw Albay, nadakop na. Detalye kang report kay Jomar Bien. Nadakop na kanakalis na banggi ang konsideradong ikatulong most wanted person digdi sa Banuan kan Malinaw. Ini matapos na isirbi kan Malinaw PNP
ang warrant of arrest hali sa korte may koleksyon sa kasong acts of lasciviousness na ipinalawas kan kalis pang Enero 30. Sa impormasyon na nakawakan din si GB News, magkaturuang ang malinaw PNP kasabay ang Albay 2nd Provincial Mobile Force Company asin Albay Maritime Police Station sa pagserbikan warrant of arrest kontra digdi kay alias Darwin, 24 anyos, na na-apprehender alas 9 pagkabanggi ka na kalis na banggi. Duman mismo sa iyang residensya. Kasong pagbalgar sa Republic Act number 7610 o Acts of Lasciviousness ang pinagapang kaini na may rekomendadong 180,000 pesos na piyansa. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Magbabalik mga tugang ang mga bareta sa lado nasyonal, makalipas kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Ayun o, si Dan na lang payatot dati. Ang macho na ngayon! Cheers tayo dyan! Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap inumin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. Magkakaroon po tayong gagawing free health consultation on February 14, Saturday from 9 a.m. to 4 p.m. at CMD Office, 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Our products are tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Ugaliing makinig sa programang CMB Kalusugan at Kabuhayan, Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi, at kapag linggo, 7 to 8 ng umaga dito sa 729 kHz DCGB, Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na! Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Sa dami ng kung ano-anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo, at iba pa, nakakalimot tayo sa ibang sakit na maaaring tumama, tulad ng sakit sa atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak. Kawawang atay. Huwag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet, exercise, at ngayon, meron ng Liverade Pro. You heard that right. Liverade Pro. Ibang Liverade to. May silimarina, may vitamins pa. Vitamins B1,
B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pang isang pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa proteksyon, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay, maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis, and liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pa ang hahanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro-liver, protection, pro-health, pro-treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson's, Southstar Drug, and all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kitang ngunyan mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal. Ipinagdeklarar po kan House Committee on Justice na insufficient in substance ang duwang impeachment complaint kontra kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Nagpaapo din butuhan ang chairperson kan komite na si Batangas Representative Jervil Luistro matapos ang deliberasyon sa impeachment complaint na isinumiter ni Attorney Andre De Jesus asin ipinag-endorso ni Posong Pinoy Party List Representative Jenny Jet Nisay asin kan mga miyembro kan Makabayan Bloc. Nagsumiter man in motion si San Juan Representative Isabel Maria Zamora para ideklarar na insufficient in substance ang De Jesus complaint. Kinonsista ni Nisay ang motion sa botong 42-1 asin tulong abstention. Pigdeklarar na insufficient in substance ang reklamo. Nagsumiter man in motion si House Senior Deputy Minority Leader asin Caloocan Representative Edgar Erice para ideklarar impeachment complaint na isinumiter kan Makabayan Bloc na sufficient in substance. Kinontra man ini ni Manila Representative Bienvenido Abante sa botong 7-39 asin deng abstention. Ibinasura kan komite ang motion ni Erice. Nakatalaan naman na magsumiter ang committee report na sa plenaryo para pagbotohan kan gabos na miyembro kan Kamara de Representantes. Solamenteng 1/3 sana o 106 ang kabilugan kan 318 na mga kongresista ang kaipuhan para birikon ang desisyon kan House Justice Committee. Kung makukuha ang kinakaipuhan na 1/3, ipapadara ang article of impeachment sa Senado na yan makonduktanin impeachment trial. Pwedeng buhayon kan plenaryo ang Kamara o kan Kamara de Representantes ang impeachment complaint kontra kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. na ibinasura kan House Committee on Justice. Sigon sa chairman kan Justice Committee na si Batangas Representative Jervil Luistro na solamenteng 1/3 kan kabilugan na mga miyembro kan Kamara ang kaipuhan para mabirik ang desisyon kan komite. Sa Lunes, Pebrero 9, sa giraray na magtitiripon ang Justice Panel para aprobaran ang report
report kay nin ipapadara sa plenaryo. Kung in kaso birikon kan at least 1/3 kan gabos na miyembro kan Kamara, obligado ang Committee on Justice na gumibo ni articles of impeachment. Dagdag pa ni Luistro, ang Kamara may totalmenteng 318 na miyembro, asin kay puan ang 106 para mabirik ang desisyon kan Committee on Justice. Ikinaugma ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang resulta kan deliberasyon kan House Committee on Justice na nagdideklarar na insufficient in substance ang duwang impeachment complaint isinang at kontra sa iya. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, naugma ang Presidente matapos may paabot digdi ang resulta kan sa Kamara na nasunod ang proseso sa nasabing nahiling ang katotohanan. Dagdag padigdi, sinabi kang Presidente na panahon na para magtutok sa trabaho para sa pagangat kan ekonomiya kang nasyon. Sinabi ni Castro na dai na hiling kan Presidente ang naging pangyayari sa Kamara dahil igwanin private meeting asin sarong dakulang pribadong aktibidad asin ipinaabot sa nasa iya ang naging aksyon kan House Committee on Justice. Kasabay kay ni sinabi ni Castro na daing kinaraman ang dai pagbilog kan Presidente nin legal team dahil aram kay ni nawara siyang ginibong sala o daing sinuhay sa konstitusyon na impeachable offense. Nagdepensa man si Castro sa sahot na nabasura ang impeachment complaint sa Presidente dahil kapot kailan mayoriya kan Kamara. Sinabi ni Castro na maski bako kay ni supporter, nagasabing maluya asin daing merito ang duwang impeachment complaint. Bako impeachable offense kundi policy critic ang nahiling ni House Committee on Justice Vice Chairman asin ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. sa ginibong isinumiter na impeachment complaint kan Makabayan Black kontra kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigon kay Garbin, gustong paluwason kan Makabayan Black ng pigaapod na BBM parametric formula ang ginamit kan Department of Public Works and Highways o DPWH sa infrastructure planning. Iyo an inherently corrupt ang planning allocation formula bakong illegal dahil sa budgeting sa gobyerno kinakaipuhanin policy priorities. Sinabi ni Garbin na magtataonin prioridad kang Presidente ang pagpili kang proyekto basihan in korupsyon. Sigon kay Garbin dahil na ipahiling sa reklamo ng ginibok kang Presidente kapareho kan korupsyon. Sinabi pa kan ako Bicol Sulon na wala ng annexes ang reklamo nin mga dokumento sa DPWH. Ibinasura mga tugang kan Korte Suprema ang executive order o ibinasura kan Korte Suprema ang petisyon kontra sa Executive Order number 94 na nagmukna kan Independent Commission for Infrastructure o ICI. Sa resolusyon na sinurat ni Associate Justice Samuel Gairlan, nagdesisyon ang Korte Suprema o Supreme Court and Bank na nagpalyar ang petition na masimbagan ang panginot na kinakaipuhan para sa pag-ugid kan Korte. Dagdag pa kan Korte Suprema na binalgar kan petisyon ang hierarchy of courts doctrine dahil direktang isinumiter ini sa Supreme Court maski pigutugutan ang direktang pagdulok sa pinakahalangkaw na korte sa pambihirang kaso. Alaga nagpalyar ang petisyon na magpahayag din anuman na makusog na rason para i-bypass ang lower court. Napag-araman pa kan Korte Suprema na dahil nahihiling kan mga petitioner ang naigwanin kontrobersiya o may aktual na kaso na minabalgar sa sarong legally enforceable right. Daiman na ipahiling sa petisyon na sinuhay ang sa indang diretso o naapektaran sindang maray kan Executive Order 94. Tinawanin doon kan mga petitioner na binalgar kan EO 94 an Equal Protection Clause na pig-aagaw ang poder legislatibo kan Kongreso. Pigbabawasan o pighali ang mga poder asin trabahong itinao sa Office of the Ombudsman asin Commission on Audit asin binalgar ang probisyon kan konstitusyon na daing kwartang iluluwas hali sa Finance Department a pera kon base sa sarong budget na ginibokan lay. Ang ICI minokna bilang sarong independent fact-finding body para investigaran ang mga anomalya sa flood control projects kan gobyerno sa bilog na nasyon. Kinumpirmar mga tugang ni Senate President Pro Tempore Pampilo Lacson ang draft Blue Ribbon Committee report na nagrekomendar din klasong plunder, graft asin iba pang kaso laban kina Senador Chis Escudero
Joel Villanueva, Jingo Estrada, sinibapang kinaraman sa manamaliyang flood control project. Sinabi ni Lacson na pinalibot ang draft report kan Pebrero 3 asin pinirmahan kang anom na senador na kumpesto ninda Senador Juan Miguel Zubiri, JVR Sito, Win Gatchalian, Risa Ontiveros, Bam Aquino, asin Kiko Pangilinan. Binawi ninda Zubiri, Ejercito, asin Gatchalian ang sendang pirma sa draft report dahil kaipuhan pa nindang pag-adalan ang pinal na committee report. Sinabi ni Lacson na kaipuhanin 11 perma sa komite bago ini maging opisyal. Pinanindugan man ni Lacson ang laman kan draft committee report, partikular na ang pagsangatin kaso sa tulong senador. Kumpiyansa si Lacson na rekomendasyon kan draft committee report dahil inipighanda sa rarom kan giya ni Attorney Gerard Mosquera na nagsisilbing Deputy Ombudsman sa Luzon. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa nasyonal, nagpahayag po din pagkadisganar si Senador Bam Aquino dahil hanggang ngunyan, dahil panin mga nakakasuhan na mga darakulang pangaran may koneksyon sa anomaliyang mga flood control projects. Sigon kay Aquino, dahil maako na dahil nagigibo kan gobyerno na sunodon ang pangako kay ini, dahil papakulong ang mga darakulang personalidad na konektado sa mga anomaliya sa flood control bago magpasko. Sayang tinamanin doon nasaro na pagkukulang asin nagdadaranin pagludoda kan publiko na seryoso. Kung seryoso ang gobyerno kontra sa katiwalian sa paggamit in pondo kan publiko. Tinamanin doon ni Aquino na may babalik sa nantiwala kan publiko kung may maipapakulong na mga darakulang pangaran sa mas lalong madaling panahon. Sa nakaaging Senate Blue Ribbon hearing, binatikos na Aquino ang dating pamamayo kan Department of Public Works and Highways na nagsumiter din salang coordinates nin flood control project sa Malacanang. Para kay Aquino, ang sala na ini pwedeng hilingon kang publiko bilang cover-up asin na magresulta sa pagka-atraso sa pagsampa nin kaso sa mga manomaliyang flood control projects na imbelto digdig. Sinabi kan senador na dapat balikan kan DPWH ang 421 na proyekto na inapod na mga ghost na ipinaliwanag sa publiko kung sain asin dapat ipaliwanag sa publiko kung sain nasalaan pag-inspection kay ni. Kasabay kay ni, tinamanin doon Aquino na dapat bawion kan gobyerno ang mga hinabas na pundo asin panimbagon ang mga responsable sa anomaliyang flood control projects siring man magpasunod nin kinakaipo na reforma para dahil maulit ang sinabi ng mga isyo ning katawalian sa maabot na daw. Pinagmidbidmen si Aquino kan iba na posibleng saro sa mga presidential sa maabot na eleksyon 2028. Iyan mga tugang ang detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Iba pa makalipas kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmi Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! GB News Express. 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 Bareta mo niyan mga tugang sa luwas kan Pilipinas. Digdi po sa GB News Express. Ngunyan pong aldaw na ini o kaya bareta ngunyan sa lado nin pagninegosyo. Nabawi na kan Pilipinas ang ranggo kay ini bilang ikaduwang pinakadakulang exporter nin batag sa bilog na kinaaman. Papahiwason ka Department of Agriculture ang DA ang export portfolio para sa high value crops o HVC. Sa ranam kan 2025 High Value Crops Development Program, nag-distribute ang DA nin mil size na mga planting materials sa lokal na parauma, tanganing mas pangpakusugon ang produksyon nin batag asin iba pang produktong agrikultural para simbagan ang demand sa pangkinaba na merkado. Sigon kay Agriculture Secretary Francisco Cho Laurel Jr. na base sa pinakahuring report kan Food and Agriculture Organization of FAO kan United Nations, kumpirmadong ang mga target na interbensyon kang gobyerno nagbunga nin positibong resulta. Nagka-ikaduwa ang Pilipinas sa Ecuador sa pag-export nin batag asin mantinidong nanginginot na supplier nin batag sa Asia matapos magitaas nin 25.6% ang export volume pasiring sa 2.39 million metric tons na sa pagdatapos kan taon 2025. Bareta po sa ibang nasyon, pinabagsak kan US military ang sarong Iranian drone na nagranisa sa indang aircraft carrier sa Arabian Sea. Sigon kay US Central Command spokesperson Tin Hawkins, na ginamit nila ang sarong US fighter jet gikan sa USS Abraham Lincoln para pabagsakon ang drone na nasabing lakdang bilang proteksyon sa indang aircraft carrier asin mga personnel na nakaluna digdi. Sarong klase nin Shahed 139 drone ang pinabagsak kan F-35C fighter jet hali sa Lincoln, parte kan sur na kadagatan kang Iran. Nangyarang insidente kung saan mapadaraman ang Iran kan sa indang representante para magkaigwan ng matarangkilong paghururon sa US. Enot ng sinabi ni Trump na handa sindang atakihon ng Iran kapag na nagpundo sa paggibon ni nuclear asin kapag nagitaas ang numero kan mga nagagada na protesters dahil sa pagbagsakan sa indang ekonomiya. Health News, dara po ni News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Ang trabaho pwedeng makaapektar sa indong mental health sigon sa mga eksperto. Sa indang sinabi na unsafe conditions, discrimination, job insecurity as in bullying, takusan ng work issues kundi pwede sindang maging seryosang peligro sa mental health. Sigon sa World Health Organization o WHO, dapat tandaan ang mga employers responsable man sa pagkakaigwan ng work culture kung saan mamamatian na ligtas asin suportado ang empleyado. Sigon sa mga eksperto, may mga lakdang para protiran ang sendong mental health, iniiyo ang mga minasunod. Dapat na mahukudan ang stress management techniques, maging mariknot asin alerto sa mga pagbabago sa sendong mental health, asin mag-reach out kung ginagaypuan ng support asin tabang. Iting nagdagda ka mga health experts na ang pagkikipag-uron sa pagtitiwalaan na amigo o amiga, membro kang pamilya, kaibanan sa trabaho o health worker na pwedeng makatabang. Dagdag pa ka mga WHO na dapat pangatamanan ng sarili dahil mahalaga ka. Health News from Newsbase, Mardila, daing iba. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, Pag-asa kasabay si Alexis Vivar sa kamugtakan kampanahon.
Opo, para po sa magiging kamugtakan ng satuyang panahon, ngunyang petsa 5 ng Pebrero, araw ng Webes, ang northeast monsoon ang nakakaapekto pa rin sa Bicol region, maliban lamang sa Masbate kung saan dito ay naapektuhan itong ni Tropical Storm Bashang. Ang asahan nating weather condition sa Bicol region, maliban sa Masbate, is partly cloudy to cloudy skies with isolated light rains. Samantalang sa Masbate ay cloudy skies na may mga scattered na mga pag-uran, as in pagkikilat at pagdaguldol. Sa latest nga natin dito kay Bagyong Bashang, sa ating latest na bulletin, no, itong si Bashang ay napanatili ang kanyang lakas habang naghihiro pa Eastern Mindanao. So ang sentro nito ni Bashang ay estimated sa layong 440 kilometers east ng Hinatuan, Surigao del Sur, na igwang kusog ng Paros na umaabot ng 65 kilometers per hour at pagbugso na umaabot naman ng 80 kilometers per hour. So ang direction pa rin ito ni Bashang is west-southwestward sa bilis na 15 kilometers per hour. So base sa ating track and intensity forecast ay expected natin na possible na maglandfall itong si Bashang dito sa may northeastern part ng Mindanao either later today or bukas ng umaga. Habang dumadaan ito si Bashang dito sa may southern part ng Visayas papuntang northern part ng Palawan, ay expected natin na ito ay hihina dahil sa interaction sa lupa at by Monday ay magiging isa na lamang itong low pressure area. So ang effects nito dito sa Bicol region ay expect natin na minimal lamang or halos di naman maremate dahil nga sa layo nito sa Bicol region. Bale, yun po ang ating latest, no, kay Bashang, since ang ating mga wind signal is nasa may parts ng Visayas and Mindanao lamang, no, so wala tayong wind signal in effect dito sa Bicol region. Yun po ang ating latest. Ini po si Alexis Rivivar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabalita. Mga tugang iyang pandetalles kan mga darakulang bareta sa GB News Express. Nagsurat kan bareta News Director Marlila Cruz, Jenny Baliran, Nicole Ann Gloriani, asin po si Shara May Leron. Report kan Megaforce Patrol, hali po dyan sa luwas. Sa indong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Narinig mo na ba ang luyon-luyon? Ha? O kaya luyot, pitoy, basak, kapalawnan, buyong-buyong o latian? Ano yun? Sa siyensya, ang tawag dyan ay peatland, isang uri ng wetland. Tuwing ikalawa ng Pebrero, ipinagdiriwang ang World Wetlands Day. Sa pag-aaral ng ERDB, kasama ang indigenous groups, mas nauunawaan natin ang saysay ng peatlands bilang carbon sink, natural flood control, at tahanan ng sari-buhay. Bisitahin ang ERDB website sa erdb.enr.gov.ph at Facebook at erdb.gov.ph
at palalimin ang kaalaman tungkol sa wetlands. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng Philippine Information Agency Calabarzon at ng DENR, Ecosystems, Research and Development. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataonin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Alright, sige. Balik kita mga tugang sa programa. Sandali lang. Hay, nasa pipinduton ko na wara. Ito na. Sige po, mga tuga. Ay, nako, malas 7 na pala ha. Mga liver lovers, kumusta ang lifestyle natin? Kumusta po ang satuyang lifestyle? Party on, atay later. Nababaliwala pa din ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makakatulong araw-araw ang pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid, Liver Aid Pro. Liver Aid Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement. Ito ay Silimarin Plus, multivitamins. May mabisang silimarin pa din para sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamins B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay masustansyang nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids and regeneration. Ang nadamage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Iyan ang kailangan natin para sa malusog na atay at mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, and all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Alright, o paano ka ini, Joshua? Joshua? Anong kaduratan ka ining sarong personal na ini? Paghalikan original. Masulbod si sidecar. Usaga na lang ini. Turo na lang. Saga na lang. Eksakto ng alas 7, Saga na ini. Batang birthday niya ni Danilo Alano and Tita Ruth Bandales. Happy birthday sabi ni Ma'am Grace Bunaobra.
Saka na lang, alas 7 na. Good morning palang BP Henry Kay sa RM Motorcycle Parts. RM? RM. Saan yan? Sa Maroroy, Daraga, Albay. Ayun. Good morning, Tabi. Saga na lang. Tomorrow na lang. Saga na lang. Okay? O sige. Okay, goodbye. Mga tugang, salamat kan sa nung pagantabay. 7:30 po abangan mga tugang ang interview ta kay Commodore J. Tariela, tagapagtarampo kang Philippine Coast Guard, ha? Na may kinarama sa nagkapiratang hapot dili po sa DCGB. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Masunod na po mga tugang si News Director Mar de la Cruz, asin po Jasmine Baloloy sa DCGB, Bareta alas 7. Thank you. Goodbye. God is good all the time. Mabuhay. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation